Yoi, terima kasih buat Evan yang so hibur Sobat Kawanua di rumah dengan meme review. Deng depe sarong. Anak indie sekali loh. Iyo, iyo, aduh, indie sekali dia. Lama-lama itu semua nyanda indie. Karena jadi Islam. Pertama indie, lama-lama hidayah, ya? Iya. Iya. Kita doakan bersama, ya. Betul. Oke, terima kasih, Evan. Semoga hidayah. Terus masih di Kawanua Baku Sedu. Lawa. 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 Aduh, enak. Ada ampa do. Ada ampa. Depe H lagi. Dia aduh. Sekali Evan da pake sarong. Nyanda sih. Nah, nah. Biasa aja. Torang nda perlu memaksa. Ya sih, oke. Kalau begitu, Jal, torang sekarang ada di segmen review video. Torang akan membacakan le kata. Torang akan menampilkan video-video yang sudah lucu. Yoi, yang pastinya akan membuat Anda berngakak kocak. Wah. Kalau nyanda ngakak, silakan minta bantuan kepada saudara Anda yang ada di sebelahnya. Kile akang dang. Iya. Oke, kalau begitu kita langsung saja ke video pertama ini, Andre. Ini video pertama, di sini, ini video yang lagi viral. Depe parodi-parodi sih sebenarnya. Viral di hampir semua sosial media lah. Ah, ini adalah, mau bilang ini sinetron atau film sih? Series lah. Series, iya. Series yang depe judul pasti ngoni so tahu. Yang banyak sekali depe parodi dan depe adegan itu memang bagus sih depe acting. Dan heboh memang. Ah, heboh. Apalagi pas di Pas di mana, men? Kenapa harus Kapadokia, Mas? It's my dream. Waduh, itu memang. Kiapa nyanda di Danau Lino, Mas? Wih, kan? Itu kan lebih. Iyo, sampe 5M memang. Gara-gara video itu, kita pe bini cek terus ta pe HP. Oh, iya? Kalau kita pe bini komang, men. Tapi sebelum cerita ta pe bini, torang kasih lia dulu depe parodi ini, ya. Nah, ini depe parodi, dia pake bahasa, bukan bahasa, logat, logat, iya, logat Gorontalo. Ini dia parodi. Ngana lapar salalu bagini, curiga terus. Kita lo bingung, kiapa ngana harus curiga? Kita ini kerja keras buat ngana, buat torang pe sapi. Oke, fix, fine. Ngana kerja keras buat kita deng torang pe sapi. Thank you. Tapi dia lo yakin? Coba buat kita deng ti sapi. Ya yakin dong, buat sapa lagi? Baru ini apa? Van Nizam itu sapa, Mas? Depe nama ada di mana-mana ini, po. Ngana transfer banyak kali pa dia. Ada, ya. Aduh, lucu, lucu ya, lucu ya. Iya. Itu dia video pertama yang kiapa Kapadokia. Kiapa Kapadokia? Kiapa? Yakin cuma for kita deng te sapi. Aduh, tapi bini, Ndri. Dia ada iko nggak mau tahu itu adegan itu. Dia lempar itu kan kertas. Kita punya dia lempar deng apa nggak mau tahu? Apa? Lemong ikang. Dia lempar bagini. It's my dream. Kong ta bilang, "Woi, bukang lemon ikan juga dong yang ngana lempar." Kan mungkin ngana pe mulut talalu bagaram, jadi campur. Mulut talalu baanyer. Kalau tiba-tiba tong pe bini datang kong bilang, "Kenapa Kapadokia?" Tong mo tanya, "Doi dari mana?" Ngana kira murah mo ka sana, sayang. Sembarang. Aduh, gara-gara series ini banyak ibu-ibu yang curiga depe laki. Iya, akhirnya laki-laki bikin surat terbuka. Nyanda, masalahnya bagini, men. Kalau memang ngana curiga ngana pe laki, ngana musti lia dulu ngana pe laki ini sama dengan Reza Rahadian atau nda. Kalau nda, nda perlu. Dimasalahkan hal ini, nanti apa, akhirnya siasat-siasat laki-laki yang biasa melakukan ini dapat tahu akhirnya, iya. Waduh, maksudnya nda perlu kwa ngana mo curiga. Kalau muka sama deng Reza, ya wajar ngana curiga, ya kan? Muka di resah. Bukan resah, mah resah. Resah, ha. Nda perlu. Kalau begitu, video selanjutnya ini masih berhubungan dengan suasana Natal, tahun baru. Habis itu. Jadi, video kali ini, ini datang dari mana, Jal? Ini masih di Sulawesi Utara juga. Sulawesi Utara. Nah, ini ada video yang ucapan selamat dari preman. Iya, dan preman ini katanya viral. Viral sekali dia ini. Torang mau uni jadi video. Iya, torang mau uni. Dari Polres Bitung menyampaikan selamat Natal di Kota Tomohon buat Adi Indra Bitung. Bitung ini, Bitung. Oh iyo, Bitung dan Tomohon. Dia sendiri. Selamat tahun baru, 1 Januari 2020, dan selamat hari Natal, 1 Januari 2000 2000 berapa? 2018, dari kota Bitung dan Tomohon. Selamat hari Natal, sukses, damai, mantap. Buat Adik Indra Dunggio dari kota Tomohon dan Bitung. Oke, mantap, mantap. Yoi. Mantap, mantap ya. Oke, terima kasih Adik Indra ya, walaupun ucapannya hanya buat Adik Indra sendiri ya. Jadi dia bikin ucapan pa dia dari depe kota, tapi dia bilang, katanya itu di Bitung, dia bilang Tomohon. Tomohon. Itu dari Bitung dan Tomohon. Dari 2020, dia mundur 2018. Sana le 2022, 2020, dia mundur le 2018. Oke. Memang. Next video berikutnya. Ini masih ada. Ini video prank ini. Oh, heran tuh, Om. Eits. Kenapa di situ? Mau dia Ini ada apa-apa ini? Ih. Nah. Mau pikir, Om. Nggak ada apa-apa. Por Dios, tengo miedo. Nggak ada. Bikin bodoh orang tua mau. Iyo, iyo. Anak muda. Antum coba. Kasiang. Sang coba. Fogging nih dia. Oke, dan video berikutnya ini adalah video di mana pernah dirasakan oleh semua pria. Semua orang pernah. Semua pria pernah rasakan. Sampai sekarang le masih. Oh, masih sampai sekarang? Masih jadi. Oh iya, begitu no kalau Kristen. Oke, torang lia depe video ini. Benunu. Gres tuang lagi mau kret tuang ye. Dah ada ada ini gres tuang ini. Pangke cepok. Cing. Pedidi nggak tahu, pedidi nggak tahu. Oh, ketang. Le tahu, ini, Pak. Ketang, eh. Oke, itu dia. Aduh, kita pernah, Andre, kena begitu, Andre. Nah, tapi ada kalau laki-laki, kalau lahir tuh langsung mau sunat. Takut kan jadi begini. Kita, Andre, baru pulang. Kita sekolah kan, dari situ kita mulai belajar pakai celana dalam. Ternyata sangat berguna celana dalam itu. Dulu nda pake, kang. Iyo, dulu SD memang kita nimau pake. Karena sempit, ta punya kan besar. Ternyata mo Islam mo Kristen, depe solusi satu katu, pake celana dalam. Iya. Oke. Aduh, kalau dia so tagi pe prek, langsung wasted. Ngilu kita. Oke, itu dia review video yang torang so sajikan. Setelah ini masih ada lagi. Yoi. Ada biasa, masih ada lagi cerita-cerita yang menegangkan. Masih tetap di Kawanua Baku Sedu. Lawa. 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 Ha.